The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Mimtuk thla ni 8, kum 2023, Zirtawpni a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai. Jiribam CSO haiin UNLF designated camp bawl chungchanga Hmar Inpui chu inrawl lo dingin an hriettir. Mimtuk thla ni 9 chen Guwahati-a ruo sur zawm ding. Sahimna ding zawnga Mizoram tlan luthai chungchang hrilpui dingin Pu Lalduhoma-in Union Home Minister inhmupui a tum. BJP MP 10 Lok Sabha member an nina inthawk an inban. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Manipur-a tlangmihai insuikhawmna pawl lien tak Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF chun sawrkar thlungpuiin Manipur buoina sui chieng dinga committee a hung tirhai kuoma state sawrkar chun chanchin indik tak a pek naw niin an tum a nih. Manipur state sawrkar chet dan hin inremna le ralmuongna a um thei dinga a hmalakna hin ra ṭha an suo dim ti ngaituona mi tam tak an neitir pha a nih. Zanita ITLF-in Supreme Court inthlang committee chairperson Justice Gita Mittal retired kuoma lekha a thonna a chun buoina ngaiven dinga hunghai le email amanih phone call amanih hmanga inbiekpawna an nei naw thu le inkhawmnahai neia thil chinchanghai hriltlangna hun an hmang naw hrim hrim thu a hril a. Supreme Court mi tirhaiin mi ṭhenkhat an inhmupui huna pawl ṭhenkhat ṭhangdehai sien khawm inchuklaihai harsatna ngaivena inbi an ni thu le Manipur ram buoina leia harsatna tuok inchuklaihai chu hmun danga lekha an inchuk zawm thei dan dinghai an hril thu a hril a nih. Hienghai baka hin ITLF chun committee report number 13 le 14-in a tarlang chu thu indik tak a ni naw thu hrilin mi thi ruonghai chu state sawrkarin a pek dawk inhnuk dodalnain Deputy Commissioner Office tu la chen mi thi kuong 100 an sie thu a hril a. Committee report pek anga zangna dawmna dawng dinghaiin an dawng naw thu le tukhawm an infuipawr ngai naw thu an hril a nih. Jiribam sunga Civil Society Organization, CSO hai chun Hmar Inpuiin Kuki Zomi Hmar area sunga UNLF designated camp um thei lo dinga thusuok an siem chu dawnletna pein inremna lampui dapa sawrkarin thu a sukthluk thila Hmar Inpui inrawl dingin thuneina an nei naw tiin an hril. Jiribama bulṭhut nei United Jiri Youth League, UJYL le Jiribam Development Organization, JDO chun thusuok inṭawm siemin Hmar Inpui thusuok chu ieng dang ni lovin Jiribam sunga Kuki Zo Hmar haiin an delna chin ram chu a neitu anga insal an tumna lei niin an hril a. Manipur-a hin kan ta ti thei ding hrim hrim ram an nei naw tiin an hril. Hienghai baka hin Meitei pawl pahnihai chun Hmar Inpui chu sawrkar le UNLF hai inbiekremna neia designated camp bawlna dinga thu a sukthluk ta hnung thlak danglam theina an nei naw thu hrilin hi thila inrawl lo dingin an hriettir a. Chuong ni lova thil dit um lo a lo tlung a ni chun Hmar Inpuiin a maw a phur ding ti an inhriettir bawk a nih. Mizoram State Assembly nei zova Pu Lalduhoma keihruoi Zoram People's Movement, ZPM-in sawrkarna siem thei dinga hratna an chang chu Manipur tlangmihai lai lawmpuitu tam tak an um a. Kangpokpi-a Town Committee Office-a lawmpuina hun ser zani khan an hmang. Dan pangngaia mipui pungkhawma lawmpuina hun ser an hmang hi ruoiin a zui a. Kangpokpi Town Committee Chairman Chankam Kipen a chengna Ward number 3 Vengtha-a ruoi an ṭhe a nih. Lawmna hun ser hmang a ni lai hin Kangpokpi-a Women Welfare Organization Executive Member Pi Malsawm chun tlangmihai aiin thuhrilna neiin ZPM party-in hnesaw taka hratna an chang chu an lo lawm hle thu a hril a. Chawl lova Mizoram mipuiin an thlawpna leiin lawmthu a hril bawk a nih. Kangpokpi-a tlangmihai chun Mizoram Chief Minister thar dinga Pu Lalduhoma chu ditsakna insang takin hlanin a keihruoi sawrkar chu tlangmihai ta dinga berampu ṭha ni dinga an beisei thu an hril bakah Pu Lalduhoma le a thawpuihai chu malsawmnain an inkhum a nih. Zani hmasak Nilaini khan Presbyterian Church, Kanan Veng Muolhoi, Haflong han Pastor Malsawm Faihriem fe thlengin HYA General Headquarters kuta cheng 20,000 an pek a nih. Presbyterian Church Kanan Veng han thilpek HYA General Headquarters kuta an pek hi Frontline Volunteers haiin Christmas huna an mamaw zuolhai tlawmte bek a lo phuhruk beiseina leiin Christmas gift anga an pek a nih. An mamaw ang lo enkaia hma lo lapui dingin thilpek hi HYA General Headquarters kuta an pek a ni thu Pastor Malsawm Faihriem-a inthawk thu dawng a nih. Thilpek hlu tak petu Presbyterian Church Kanan Veng Muolhoi Haflong hai chunga HYA General Headquarters chun lungril takin lawmthu an hril. Assam sawrkarin Literary Award le Pension 2023 semna Mimtuk thla ni 7, 2023 khan Media Hall, Chief Minister Office, Dispur-a a nei. Hi le inzawm hin Hmar Sahitya Sabha, HLS aiawin Pu S.K. Khawbung, Pu Lalhmarthang Tuolor le Dr. Emmanuel Tuolor, Pi Esther L. Purulte, Pro Pastor Lawrence S. Khawzawl le Tlangval Emmanuel L. Tuolor hai an va ṭhang ve a nih. Hun ser hmang zo a ni hnunga hin Pu S.K. Khawbung, Pu Lalhmarthang Tuolor le Dr. Emmanuel Tuolor hai chun Pu Dr. Ranoj Pegu, Honourable Minister of Education chu inhmupuiin NEP 2020 le inzawma Hmar Sahitya Sabha, HLS hmalaknahai hrilpuina hun an hmang a. Hi huna hin Hmar Sahitya Sabha, HLS in harsatna a tuokhai hriltlangna nei a ni bawk a, chu le inzawm chun memorandum khawm an pek lut a nih. Hi zo hin Pu Dr. Ranoj Pegu, Honourable Minister of Education inrawina hnuoia Indigenous Sahitya Sabhas of Assam on Language Education Strategy at Foundation Stage as per NEP, New Education Policy 2020 hming chawia hohlimpuina Assam Administrative Staff College, Khanapara huoihawta uma chun Hmar Sahitya Sabha, HLS aiawin Pu S.K. Khawbung, Pu Lalhmarthang Tuolor, Dr. Emmanuel Tuolor, Pi Esther L. Purulte hai an va ṭhang nawk a. Dr. Ranoj Pegu hin Hmar Sahitya Sabha, HLS thu inthlunhai chu ngun taka ngaithlain an hma thei anga sukfelna sin a thaw ding thu a lo hril a nih. BS1 Fit Martial Arts Association in a buotsai BS1 Fit Kickboxing Fight Night chu India Club Indoor Stadium, Tarapur Point, Silchar, Assam-a Mimtuk thla ni 9 le ni 10 khin nei a ni ding. Kut lawng le ke lawng hmanga inbeina runpui um dinga hin Mizoram mi Hmar tlangval Nazareth Lalthazuala le Manipur mi Meitei tlangval Yumnam Thoisana Singh hai chu weight 57 category-a an inbei ding a nih. Hi inbeinaa hratna changhai chun title belt le sumfai cheng 10,000 an dawng ding a nih. Zing Zirtawpni zantieng dar 4 khin inbei dinghaiin hmaisana inchona nei an ta. Zing nawk zantieng dar 4 bawk khin inbeina nei ṭan an tih. Kickboxing Fight Night buotsai dinga inpuochana a ngawr hle a, Saregama Zee TV contestant Miss Pratiksha Deka khawm a hung perform ding a nih. Regional Meteorological Centre, RMC, Guwahati in a hril lawk dan chun, zing Mimtuk thla ni 9 Inrinni chen Guwahati le a sevel khawmuol boruok siin ruo sur sunzawm a tih. Vawisun le zing Inrinni a hai Guwahati khawpui le a sevel a hai ruo sur ding leiin ni dang nek takin khawmuol a dei zuol hle dinga hril a nih. Assam Higher Secondary Education Council, AHSEC chun kum thar 2024 Assam Board hnuoia pawl 12 final exam routine a suksuok ta. Exam routine dungzui chun exam hi Thlavul ni 12 in ṭan ning a ta, Thlaṭau ni 13, 2024 chen nei ning a tih. Exam hi thawk hni, two shift a nei ning a ta. Morning shift hi zingkar dar 9 le 11 inkar nei ning a ta. Chawhnung afternoon shift hi chawhnung dar 1 le a chenve le dar 3 a chenve inkar nei ning a tih. Practical exam ruok chu Tulbul ni 24 a inthok Thlavul ni 8, 2024 inkar nei ni ve thung a tih. ZPM sunga thurawn petu advisory body Val Upa Council ṭhuoituhaiin zani Ningani khan Pu Lalduhoma an inhmupui ding ti le sawrkar thar siem le fepui dan ding an hril tlang ding ti a nih. Chanchin buotsai chena thuthlukna an siemhai hriet ding a la um nawh. ZPM Media Cell General Secretary Eddie Zosangliana Kawlni hril dan chun an inkhawm huna Pu Lalduhoma khawnbawl cabinet annawleh Council of Minister siem dan ding le thu poimaw dang dang rel an tih. Liem ta Thawleni-a ZPM MLA thlangtharhai inkhawma chun ZPM Legislature Party ṭhuoitu dingin lungruol takin Pu Lalduhoma an thlang a. Ama thlawptu dingin Deputy ZPM Legislature Party ṭhuoitu dingin Party Working President K Sapdanga an thlang sa bawk a nih. Pu K Sapdanga hi tuta ṭum MLA inthlanga Aizawl North 3-a inthok thlangtling a nih. Mizoram Legislative Assembly inthlangpui 2023-a tling tharhai lawmlutna hun vawisun Mimtuk thla ni 8 Zirtawpni hin nei a ni ding a. Hieng hmun Assembly House Annex Building Basement 1, Assembly House Annex Building Basement 2, Aizawl South Treasury Office kawtsuo, Planning Office kawtsuo, Aizawl City Park sevel, Raj Bhavan South Gate-a inthok PCCF Office inkar le Tennis Court-a inthok Revenue Office inkarhai chu MLA MLA le sawrkar mi le sa official danghai inlirthei sina ding hmuna riruong a ni leiin inlirthei dang si phal a ni naw ding thu thusuok chun a tarlang a nih. Mizoram Chief Minister dinga thlang le ZPM ṭhuoitu Pu Lalduhoma chun Myanmar le Bangladesh ram buoi leia sahimna ding zawnga Mizoram tlan lut unau Zo hnathlakhai chungchang le Manipur buoi leia sahimna ding zawnga Mizoram tlan lut vehai chungchang hrilpui dingin Union Home Minister Amit Shah le Union External Affairs Minister S Jaishankar an hmupui ding thu a hril a nih. Pu Lalduhoma chun buoina leia Mizoram beltuhai enkawl sunzawm an ni dinga thaw dan ṭha lem hriet a ni chun a ṭul dan izirin riruong siemin hmalak pei a ni ding thu a hril sa bawk a nih. Liem ta Nilaini khan Pusa Mela Ground, New Delhi-a Millionaire Farmers of India Award 2023 semna nei niin, hi ṭum hin Mizoram District palia inthawk thlang suok Pu Vanlalfela, North Vanlaiphai, Serchhip District, Pu M Hrangmawia, Siata khuo, Siaha District, Pu KB Sangkhuma, Rabung khuo, Khawzawl District le Pu VL Remruatpuia, Darlak khuo, Mamit District han lawmman award hi an dong a nih. Hieng lawmman award dongtuhai hi Mizoram KVK han lawmman dong thei dinga an thlang, nomination an siema inthawk thlang suok an ni a. Millionaire Farmers of India nina title pek an nih. Serchhip District-a inthawk lawmman award dongtu Pu Vanlalfela hi North Vanlaiphai khuo mi niin Mizorama sunhlu tui zawr suok thei dinga siem suok hmasa takhai laia mi a nih. Khawzawl District-a inthawk hi award dongtu Pu KB Sangkhuma hi aithieng, mafu le tuktulung chi khat, silk vaia hma la ve thung a nih. Siaha District-a inthawk lawmman dongtu Pu M Hrangmawia hin sil, bawng, vawk, kel, beram le ar vaiin hma a lak ve thung a. Mamit District-a inthawk lawmman dongtu Pu VL Remruatpuia hin inchukna MBA a zo hnungin bawng le nga dilahai nga vaia hma lain a zawr suok leia hi lawmman award hi dong bawk a nih. Millionaire Farmers of India Award hi MC Dominic, Founder and Editor-in-Chief, Krishi Jagran-in a ngaituo suok niin Pusa Mela Ground-a Mimtuk thla ni 6-a inthawk ni 8 sung hun hmangin chawimawi an ni ding a nih. Khasi inchuk lai pawl Khasi Students Union, KSU chun Meghalaya-a rel lam inluttir an dodal thu an hril nawn nawk a. State sung lut le suok enfelna Inner Line Permit, ILP, Meghalaya-a sukpuitling a ni hma khat Meghalaya-a rel inluttir an dodal ding thu hril nawn nawkin rel lam siemin rel inluttir a ni chun a ram mihai pu tieng mihan an chimral ding anga ngaiin KSU chun a ram mihai humhalna ding dan ṭha tak siem a ni hma chu rel lut ding an dodal zing ding thu KSU General Secretary Donald V Thabah chun a hril. Meghalaya-a ILP sukpuitling a ni theina dingin sawrkar thlungpui nawr dingin KSU chun state sawrkar a ngen a nih. Hmarsak biela LPG cylinder phurtu inzawmkhawm North East Package LPG Transporter Association, NEPLTA han sawrkar laka an thil phuthai nawrna dingin tiem chin um lo nawrna an nei chu zanikha a ni lina ni tain, Hmarsak biela thlai suongna LPG cylinder tieng harsatna a tlung mek niin chanchin lakna chun a tarlang a. Kha hma deuva tender ko rate a tlawm taluo ti le an sum hmu ding pending due hai an la hmu naw lungawi lova tiem chin um lo nawrna hi an nei a nih. LPG phurtuhai an nawr lei hin Hmarsak state hieng Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh le Mizoram hai a tawk buoi nia hril a nih. Tuta kar NEPLTA han an nawrna an tawpsan naw chun LPG cylinder tieng harsatna lien tak a tlung ding thu IOC mi le sa han an hril. Mipuiin harsatna namen lo an tuok leiin mipui hmakhuo ngaiin an nawrna tawpsan dingin Indian Oil han NEPLTA hai an ngen a nih. Bharatiya Janata Party, BJP, Member of Parliament, MP 10 han liem ta Nilaini khan Lok Sabha member an nina a inthawk inbanna an thelut. Inbanna thelut hai tuta ṭum Rajasthan, Madhya Pradesh le Chhattisgarh Assembly inthlang neia tling hai niin inbanna lekha hi Lok Sabha Speaker Om Birla kuoma an thelut a nih. Inbanna thelut hai lai Narendra Singh Tomar, Prahlad Patel, Rajyavardhan Rathore, Kirodi Lal Meena, Arun Sao le Gomti Sai hai an ṭhang a nih. BJP ṭhuoitu Prahlad Patel chun BJP President JP Nadda an hmupui hnunga Lok Sabha MP a nina a inthawk an ban a ni thu le Cabinet-a inthawk khawm an inban vat ta ding thu a hril a nih. Baba Balak Nath le Renuka Singh hai khawm inbanna lekha thelut hmabak an ni a. Rajasthan, Chhattisgarh le Telangana Chief Minister hai khawmin an state Larsap kuoma inbanna lekha an thelut ta bawk a nih. Ram ta dinga hringna inhlantu martyr le sipaihai chawimawina nia hmang hlak Armed Forces Flag Day chu ram sung hmun hran hrana zani Ningani khan hmang a nih. Armed Forces Flag Day puol hin Defence Minister Rajnath Singh le Information and Broadcasting Minister Anurag Thakur han India sipai popo le ram ta dinga hringna hlu tak inhlantu martyr hai chu inzana chibai an buk. Ram sung le ramri vengna kawng el chau ni lovin ram ta dinga an rawngbawlna le an sinthaw dang dang hai hre zingin mipui han Armed Forces Flag Day fund-a dingin an nei ang tawk sum pe seng dingin an ngen nghal bawk a nih. Armed Forces Flag Day hi India ta dinga martyr le ram sunga sipai um popo hai chawimawina in kum tin Mimtuk thla ni 7-a hmang hlak a ni a, kum 1949 inthawk khan hmang ṭan a lo nih. New Delhi-a BJP Parliamentary Party inkhawma Prime Minister chun tulai hnaia State Assembly inthlanga BJP-in hnena an changna san chu party mi le sa worker hai sin inrimna ra a ni thu hrilin BJP-in hnena an changna state Chhattisgarh, Rajasthan, Madhya Pradesh hai bakah Mizoram le Telangana-a hai khawm BJP thlawptu an pung pei thu a hril a. Nuhmeihai hmasawnna el chau ni lovin ṭhalaihai, mi rethei le lo neituhai ngaisaktu BJP chu mipuihan an sinthaw ṭhat dan an hriet leiin ram ṭhuoitua dingin an la ditsak thu a hril sa bawk a nih. Prime Minister chun BJP MP le Minister hai popo chu Mimtuk thla ni 22-a inthawk thla thar Tulbul ni 25 chen Vikas Bharat Sankalp Yatra ṭhang seng dingin a ngen sa nghal bawk a nih. Le, khanghai po kha voituka chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai popo in rengin hun hmang inhawi.